Ayo, mentara ka Ustad, cara dhâddhi artis so rambu ta' endâ'. Ayo. On-laon, ra, Ka', mon ècaca. Yâ, mon kabhujhurân tanyèng, mon aomong nga' pejji kennyang. Ayo. Eh, eh, Ka', oh, Ka', wah, kodhung, Ka', yâ. Oh, bâdâ artis cocok cetak kamarèn. Ayo, entar ka Ustad. Aduh, aduh, aduh. Aduh, bâdâ artis sandal cotak. Duh, ayo, ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, abit andi' binè artis bân, Kur. Mangkèn ghun, Ustad, lagghuna pabâli ka sè lakè'. Ai, èjhâmoè apa, Kur? Ajhâmo mercon bi' pako. Bârâs, Kèng. Bhunten rosak colo'en. Madhurâ. Alakèya artis, artis alakèya, alakèya artis, artis alakèya, alakèya artis, artis alakèya.